ប្រធានាធិបតីអ៊ុយក្រែនវ៉ូឡូឌីមៀរសេឡែនស្គីត្រូវបានរៀបការមកថានៅថ្ងៃច័ន្ទទី14វិច្ឆិកានេះលោកបានទៅពិនិត្យស្ថានភាពនៅទីក្រុងខឺសិននិងទៅសួរសុខទុក្ខកងទ័ពនិងប្រជាជននៅតំបន់នោះគឺក្រោយពីកងទ័ពអ៊ុយក្រែនវារំដោះបានមកវិញ ការពីថ្ងៃសុកសម្រាប់មកនេះតែខណៈនោះលោកបានសច្ចានៅចំពោះមុខកងទ័ពថាត្រូវតែដេញកងទ័ររុស្ស៊ីឲ្យអស់ពីទឹកដីអ៊ុយក្រែនទើបយើងប្រកាសថាយើងជាអ្នកឈ្នះសង្គ្រាមបណ្ដាញផ្សាយព័ត៌មានBBCបានចុះផ្សាយនៅថ្ងៃទី14វិច្ឆិកានេះបាទដឹងថា លោកប្រធានាធិបតីអ៊ុយក្រែនវ៉ូឡូឌីមៀរសេឡែនស្គីពិតជាបានធ្វើដំណើរទៅកាន់ទីក្រុងខឺសិនមែនគឺដើម្បីសួរសុខទុក្ខកងទ័ពរបស់លោកនិងជួបប្រជាជននៅតំបន់នោះផងដែរហើយគោលបំណងដើម្បីបង្ហាញនិមិត្តសញ្ញាដល់ប្រជាជនអ៊ុយក្រែនដល់កងទ័ពអ៊ុយក្រែនថាលោកមកដល់ទឹកដីរបស់អ៊ុយក្រែនដែលទ័ពរុស្ស៊ីវាយកបានតាំងពីខែមីនាមកនោះ វត្តមានរបស់ប្រធានាធិបតីវ៉ូឡូឌីមៀរសេឡែនស្គីនេះបណ្ដាញផ្សាយព័ត៌មានBBC បានចុះផ្សាយថាវាជាសញ្ញានៃការលើកទឹកចិត្តយ៉ាងខ្លាំងនិងបង្ហាញភាពក្លាហានដល់អង្គអាចរបស់មេរណមរូបនេះនៅចំពោះមុខកងទ័ពអ៊ុយក្រែនលោកបានថ្លែងទៅកាន់កងទ័ពដែលនៅទីក្រុងខឺសិនថាអ៊ុយក្រែនកំពុងតែឈ្នះនៅលើសង្គ្រាមពីសំណាក់អ្នកឈ្លានពានហើយហើយអ៊ុយក្រែនឈ្នះសង្គ្រាមគឺអ៊ុយក្រែនមានសន្តិភាពពិតប្រាកដនៅក្នុង
luôn cứ nơi đâm bón khơi sân nì vì chỉ cả bằng hai tha con tàu Ukraine miền bắc khăng vì bỏ rung tràn con tàu Rusi ban giang bất bạc cả hai cột cong tắc đầy đập luôn nơi tin đi ban tiệt phong tu chỉ bài này đây thì con Moscow bạc cả tha đại đây khơi sân nì viên nơi tại chỉ oppa sempuan bắc Rusi nụ tì Rusi ban anamat jok mọc nơi nong đại là thập tay đập luôn mặc hai កាលពីចុងខែកញ្ញានោះប៉ុន្តែអ្វីដែលទីក្រុងមូស្គូអាងដូចនេះវាដូចជាអស់សំណោចទៅវិញនោះទេសម្រាប់អ្នកសង្កេតការនិងអ្នកជាប់អន្តរជាតិដែលគេថាគ្មានផែនទីពិភពលោកណាមួយបញ្ជាក់ថាខឺសិនឬក៏ដុនបាសសាពូរីស៊ីយ៉ាឬក៏គ្រីមៀស្ថិតនៅក្នុងផែនទីពិភពលោកនៃក្រុមអធិបតេយ្យនៃដែនដីរបស់រុស្ស៊ីនោះទេវានៅតែជាដែនដីរបស់អ៊ុយក្រែនទាំងអស់ ប្រធានាធិបតីអ៊ុយក្រែនរូបនេះបានថ្លែងទៅកាន់កងទ័ពរបស់លោកថាសន្តិភាពយើងត្រូវការទាំងអស់គ្នាប៉ុន្តែយើងមិនត្រូវការសន្តិភាពជាមួយនឹងអ្នកឈ្លានពានយើងនោះទេអ្នកឈ្លានពានយើងគេមិនឲ្យសន្តិភាពយើងទេបើយើងមិនឈ្នះសង្គ្រាមលើគេនោះនៅខណៈដែលលោកជាមួយគ្នានេះលោកវ៉ូឡូឌីមៀរហ្សេឡែនស្គីថ្លែងអរគុណយ៉ាងខ្លាំងដល់អង្គការ NATO ដែលបានផ្ដល់អាវុធយុទ្ធភ័ណ្ឌទាន់សភាពការដែលធ្វើឲ្យកងទ័ពអ៊ុយក្រែនវាយកឈ្នះបានទីតាំងជាច្រើនពីរុស្ស៊ីមកវិញលោកបានបញ្ជាក់ថាក្របរ៉ុកកែតហ៊ីម៉ាស់ដែលជាជំនួយរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកនេះហើយនាំឲ្យកងទ័ពអ៊ុយក្រែនរុលមកទឹកដីនៃទឹកដីរបស់ខ្លួនវិញនៅភាគខាងត្បូងប្រទេសនេះគឺនៅតំបន់ខឺសិនលោកបានថ្លែងទៅកាន់វងមនុស្សជាច្រើននៅទីលានមួយដ៏ធំនៅទីក្រុងខឺសិន ដោយអ្នកខ្លះបានក្រវីទង់ជាតិរបស់អ៊ុយក្រែនអ្នកខ្លះទៀតឈរមកថតរូបភាពជាមួយនឹងប្រធានាធិបតីដែលមានអាជីពជាអ្នកកំប្លែងដល់ល្បីរបស់ប្រជាជនអ៊ុយក្រែនអ្នកខ្លះទៀតបានពោពាក្យនិយាយទៅកាន់លោកប្រធានាធិបតីអ៊ុយក្រែនថាយើងរងចាំកងទ័ពអ៊ុយក្រែនមករំដោះភូមិរបស់ពួកគេវិញគឺរងចាំយ៉ាងខ្លាំងដែលនៅពេលនេះយើងសប្បាយចិត្តណាស់នៅពេលដែលយើងខ្លាចជាម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីពិតប្រាកដរបស់ខ្លួនវិញហើយនោះ
ប្រទានពរពីព្រះបានធ្វើឲ្យយើងជួបជុំគ្រួសារយើងវិញបានធ្វើឲ្យយើងមករស់នៅលើទឹកដីរបស់យើងវិញស្រុកកំណើតរបស់យើងវិញហើយអ្នកស្រុកទាំងនោះបានទទួលទៅលោកវូឡូឌីមីស្លានស្គីសូមកុំបោះបង់ចោលខឺសិនឲ្យសោះហើយត្រូវតែក្រាញ់នាលតបទល់ជាមួយនឹងអ្នកឆ្លៀតពៀន
Phụ kỳ sẽ trả tha nâng bình chun con trai bọc phụ kỳ ở Canavut chứ mùi nâng lúc Volodymyr Zelensky đam bay cả phía tật đầy ra bọc luôn. Chẩm nay ai lúc Volodymyr Zelensky bàn thay anh tự căn bà chí chun nâng đam môn khơ sân thả. Bên đi dương sạp bài nâng ca rộng đọc bàn tật đầy dương mặc vinh dương bàn chân nha lưu sạm rộp hùng mùi nít tự hào. Đôi chân nha dương mặt trời bàn đau ai tất đây là bao dương bắt từ nhạc liên biên mà đoàn tiết nụ tỷ. Volodymyr Zelensky bàn thay thiệt thả. Nơi bê đại dương rộng đọc bàn tất đây nơi đồng bằng khờ dân đi. Cứ con tuộc nâng nhạc chùm nên phần này sớm ăn kết rộng bảo rốt ở nhà Ukraine. Rốt khinh rộng đáng xạ sọp chôn dư vô. Đại trợ bàn con tuộc Rusi thua tổ rộng cam. Nâng bánh xâm lập nụ. Cứ miễn đo tư buồn rồi rộng đau ai nào. Hỏi thả vì chiếc phó tăng thăm mây thêm tiên. Đại tha bởi chí chôn Ukraine nơi là môn khởi dân đi. Trời bàn giam lạp đòi con tuộc Rússi. Bởi tam lô vô lô đi mê Zelensky bởi chí chôn đại xa lạp kỳ rô khi nước nông đang xạ sọc ruộm đủ. Bù kê chân tay chỉ giúp với chôn. Hơi mần prom cạn nà vượt chui cho bằng con tuộc Rússi từ Rússi xâm lạp bù kê chào. Lô vô lô đi mê Zelensky bàn thay anh tha bị phúc lô trời tay ruộm khí nhật cao tuộc Rússi. Hơi xa la Ukraine cầm sân kriêm ăn rạ chiệt. Nơi bởi tế nạc đôi, cứ trai tệ bằng chùm đông chùm rạc ở đây. Xâm nông rương Ukraine cảm sự kìm đi, bởi chăng nâng rộp bọp nơi tì krong Moscow. Lúc Zelensky bàn thay dịch thả, lúc xôm xa cha nơi chùm phương mục bởi chí chôn, nâng con tốp rộp bằng lộp. Đâm dân này rộp bằng lộp, nơi tì krong khờ sân thả. Bên đi, tu đâm bọn nạc đôi, tại thẻ nực nông ca cực krong rộp bằng Rússi trai tệ viê dọc mạc bình. Bờ Ukraine, miền lật phiếp nông ca, bà áp bút đàm bay viê dọc tắc đầy nước mạc bình. Cứ mình tự rơi, bắn đau ai tắc đầy rộp bằng Ukraine, bắt bóng từ lưu nhạc liên biên nụ tì. Lúc bám từ tui thả, mình thả lao nơi phía kháng tập bông rưu phía kháng cao tì. Đại sân kia riêng của bông tu lãng nụ. Cứ nơi đồng bọn Crimea cả đời. Cứ trai tay dọc tắc đầy nụ tự lập mộc ai bởi chí chân Ukraine bình. Crimea trai bàn Rússi dọc bàn tam đi dạc cả bỏ chân nào bà đạch luôn nơi chân nằm phí bọn nọc buồn. Đời xa tay bởi thiên nhiên tập đầy mẹ rộp bọc Ukraine. Cứ lúc với tờ Yanukovych cho hạt lê khả. Bởi cố tắc đầy nụ tự ai Rússi. Crimea chỉ ở bà thuyết mùi nâng dâm mọt khỏi. Vì miền phía tây đầy bì mơn bàm bì bọn km cổ là. Miền bà chí chôn chiêng bì liên buôn xài nẻ. Đại phía tràn bài xa phía rồi. Sẵn sàng chi bà chí chôn Rússi. Đại phụ kê mọc rù nâng lướt đâm bọn Crimea nụ. Tăng bì xa mai xa hạ phiếp xô viên. Bần tay xâm rạp lúc Volodymyr Zelensky thay thả. Lúc mần bà kàn tê tu bày chí chôn chi Rússi rù nâng Crimea cả đời, áo tài miên phép xe mặt trăng, nâng mặt chặt tốt Crimea chia tắc đầy ra bỏ Rússi, cứ ai bắn to rù nâu bàn từ một tiền, nâu bê đai Crimea, thì lại mọc lửa tắc đầy Ukraine bình nụng. Nếu muốn lúc thua đâm nào mọc tì krong khờ sần, cứ nâu giúp thay sao, sao bà đá mọc đi. Lúc vô lô đi miên Zelensky, bàn thay anh tắc can bởi chí chôn Ukraine thả, dương rộng rõ bàn tắc đầy ra bỏ dương can tài trơn hỏi nâu bê đi, tàng nâu phía kháng cao, nâng phía kháng tông bởi tì. Đôi chân này. Xôm bà chí chôn tặng ọ, mộc cho rùm chùm mùi nâng con tuộm, đập bay khá lại chi cầm lăng xa mạc kì khỉ. Rùm cầm lăng tay mùi, đập bay dọc tặc đầy Ukraine trở lọc mạc vinh, tù nơi đâm bọn nà cả đời nụ.